Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial tentang transisi dan animasi dan efek sound dalam PowerPoint. Ini tugas-tugas minggu kemarin saya. Sekarang kita buat slide baru. Ya, kita di sini buat slide baru. Misalnya di sini kita tulis selamat datang mahasiswa Di sini saya tambahkan sebuah gambar biar lebih menarik. Nah, di sini kita ini perpindahan dari sini ke sini, kita tambahkan transition, misalnya begini atau begini. Ini begini aja, push. Terus kita di sininya kita kasih sound, ininya kita biar otomatis ntar dari perpindahan dari sini ke sini, kita di sininya pindahin ke sini yang dicentang. Terus di sini kita kasih animasi misalnya, nah begini, ini juga. Nah ini nomor-nomor ini ntar urutan animasinya yang ketika kita view. Misalnya ini juga kita kasih animasi misalnya. Nah gitu. Terus kita kasih sound, ini kasih sound effect misalnya. Nah ini juga sama, sound effect. Yang ini juga kita kasih sound misalnya. Nah coba kita view. Oke. Di sini kita mau bikin satu slide yang background temanya berbeda sama yang lainnya. Ini kan backgroundnya sama. Kita biar berbeda, ini home, terus selection, section, add section. Nah, setelah seperti ini pastikan kita ngeklik ininya. Misalnya di sini kita mau temanya mana ya? Nah ini coba. Nah ini kan beda sendiri tuh. Nah di sini warnanya saya begini. Kita kasih biodata. Ini
ini jurusan formasi. Terus sini kita kasih transisi lagi biar menarik gitu. Nah, mau begini terserah pokoknya, suka kalian. Nah, kita kasih tanda ini aja, terus di sininya kita kasih sound, misalnya kita kasih sound ini. Oke, kita coba. Nah, oke, sini juga kita kasih animasi begini. Nah, begitu aja. Nah, ini apa yang udahlah, yang itu aja. Ini juga kita kasih animasi, misalnya yang coba pangkatan. Oke, kita kasih sound di sini, sound effect. Kita juga di sini kasih sound effect. Oke. Nah, sekarang kita coba view dari atas. Number 3, number 2, number 1. Oh, di sini saya lupa. Ini klik itunya belum saya ini ya, di sininya. Nah, transition. Nah, di sininya harus ke after. Jadi dia sesudah ini langsung otomatis view. Sini harus, tadi tuh harus diklik-klik dulu baru dia bisa jalan. Nah, kalau udah gini udah, coba. Number 3, number 2, number 1. Oh, sekarang otomatis dia jalan sendiri. Oke, segitu dulu dari saya. Mudah-mudahan saya dapat nilai bagus. Ya, saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.